Þetta er drengja tríó úr kvennaskólanum í Reykjavík. Þeir vilja þetta kalla sig Three Ton Clan. Þeir eru Búi Bentsen, Haraldur Þorvarðarson og Bjarni Fritsson. Lagið sem er alltaf að flytja er af Erlendu Bergi brotið, heitir Rappersti Light og gerði allt vitlaust 1979, en þetta var fyrsta rapplagi til að komast á vinsældalista. Kvenná, sundlaugin er ykkar. Hip hop, you stop, but I get on to the band.